Te bin bayel sk'oblal te ya jnoptike, ja' te ban yakot ta baele. Ban ya xbootik. Te apóstol Pablo la yal ta stojol te Filipenses, te ja' bayel sk'oblal te la sna'be sba te ik'el yu'un te Cristo Jesús. Ja' yu'un ya yal ta banti Filipenses 3:14. Ya jtojlin bael te banti yakon ta baele. Yu'un ya jta te muk'ul majtanil ta toyol te ya yik'on Dios yu'un ta skuenta te Cristo Jesús. Ya jtojlin bael te meta, xchi ta español abi. Ja' ya ya'botik smuk'ul ko'tantik ta jujun k'ajk'al te jna'ojtik te ban yakot ta baele. Ay chamel, ay wokol, ay labanel, ay k'opetik, problemaetik ya xtal ta banti ayotik. Pero ja' ya ya'botik smuk'ul ko'tantik te banti yakotik ta baele. Ma me xch'ay ta asit ja'i k'ajk'al ini te ban yakot ta baele. Ma me xch'ay ta asit te ban yakot ta baele, ja' me yakot ta bael, ja' me ya jt'unbeltik te Cristo Jesús. Ma ba ja' ya jt'untik te ants winiketike. Ja' yakot ta st'unel te Cristo Jesús. Ja' yu'un aunque ay labanel, ay uts'inel, ay k'opetik, tey nix yakot ta bael a, como ya jna'tik te ban yakot ta baele. Ma me xch'ay ta asit. Ma me xch'ay ta awo'tan. Tojlina me te ban yakot ta baele. Ya xbootik sok te Cristo Jesús. Ja' bayel sk'oblal abi. Todo estará bien. No hay por qué preocuparse. Así como las aves que cantan en la tormenta, pues todo está en manos de Dios. No hay vacío que no llene, no hay heridas que no pueda sanar. Él es poderoso, Él es maravilloso, y Él te ama como nadie te puede amar.